Oras madihita salut na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Adorang so taruli hita siyan hata ni dibata tapasa daro hata martangya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan saluh na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikram muna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na tolhas tu hita. Diene may siyan surat ni Apostel Paulus na paduan manopo si Timoteus bidutolu. Amuka may siya naya 10 rode 17 tajaha maodo hata ni Tuhan. Alay dihutok do au dipoda, diparangi ditaki, dihaporsyaon, dilabas holong do bengat ni roha. Dibagasan aka pangaleleon haporsuhon, aka namasa tuaw di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangaleleon nasa gudang do hutaonon. Jala di palua Tuhani doaw siyan salunay. Aladang tarbahin soho na lili nasa nanang marparangin na daulat marhiti-hiti Kristus Jesus. Alay na makapugani hamaguan na doa kaparjahat do si ulas uti-utian na pautotoho do na sida di pautoto. Alay anggoho sa miyam madibagasan akka na ginuruhon jalanaong hinaporsyan mi ay dibotoho do na mga jarhos sa tuho. Uhut ala dibotoho siyan si hete-heto midope surat na badiyai na margugu pabisukoko asa taruli dihaluaon marhite-hite haporsyaon ni Kristo Jesus. Ay nasa surati sinihaton ni dibatado jalahasya mamudai mamisang pauliulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Asa ripas halak ni debata hubas tunasa ulaon nadinggan ido yang gusahana. Dihita salu na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus di dia pemihita maringan na dia pala partikyanon. Totu di tonga-tonga niya ka parngoluon talumubima di tonga-tonga niya ka pakubasyota di tonga-tonga ni huriyay. Hal na somaldo tapatupa mabahit aka pembinaan-pembinaan. Tujuan na asa anggia saluh na marhite-hite pembinaan ni sudenang gabila mga tusi ahadonan ng sihubasan na ahadonan ng siulahonon na. Isarana so kami sa diri maamangin ng ganuk minggu hupato pahami do pembinaan di tonga-tonga ni hurian nami marhite-hite sermon resort. Di bagasan sermon resoti hupatolah sami do hata ni Tuhan. Jala husuru do sada-sada siya nakaparhala do ni huria. Nanay patol hason na binotona. Hobbar tu turpo di jamitay. Dung sipuli baru patupahami mamusi mangajari. Do sa sitong na. Narikot na ng pasahaton sen baritay. Narikot na ng jamitahonot jala narumikot na ng ulahonot to dito nga tonga niya kaparngoluon. Baru pe husuko kami mamusenang buhado hira-hira. Adong suku-suku muna. Adong naso nyatu sa muna sen hata ni Tuhanot. Mula dong suku-sukun mono adong akka naso nyatu sa dinasida. Kupasa tami mamusi aka pangatusyo asalam ho pangatusyo dinasida. Amangin nang suang songonido ng Apostel Paulus di bagasan turpo jamitaw.
Ditikin natar hurung ibana di siala pakubasyon di debata. Di patupai ibana ma pangajarian tu si Timoteus. Marhite-hite suratna. Di boto apostol Paulus dodang leleng betik di imana. Jala dipersiapkan ibana do asangge si Timoteus boy manguduti ulaon marbarita nauli tu salun ajolma tuakka halak na leban suang soni nang tuakka jolma na porsia marhite-hite na pinarade ni apostol Paulus manang na dipersiapkan apostol Paulus si Timoteus di pasah imana ma akapuda asa anggia si Timoteus dada meol-eol haporsyon na nang petung mas godang si tutu akaparpoda haliluon na mga rongong parngulun na nagabi alona alay porsia do apostol Paulus tung nasotupa meoleol haporsiao ni si Timoteus. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Di do apostol Paulus do alay dihutok ko doau di puda di parange di tahi di haporsiao dilabas holong do bengek ni roha. Basa tung masay yakin manang pos rohani apostol Paulus pasahat tonon. Ala na takas do diboto si Paulus isi si Timoteus. Anak partodion na madongani iba na marbarita nauli. Na totong mamera akan namasa na niya ni apostol Paulus. Siyan si hete-heteon ni si Timoteus sa sitong na. Nunga diboto ibana barita na uli. Disyala opung na do inong na. Totong do marbarita na uli. Amanginang dipangido apostol Paulus ma. Asa totong ditiop si Timoteus hata ni Tuhani. Asa totong dipiap imana hata ni Tuhani. Jala asa totong hata ni Tuhani nagabegogo ni ibana manang gogo di si Timoteus. Maralohon aka uti-utian di portibion. Maralohon aka perpuda halilpon. Ido ubahin ido apostol Paulus tu ibana. Nasa surat sinihat to ni debata hasia mamudai mamisang pauliulihon manugo di bagasan hati koran. O manay ko gabi gugo ni si Timoteus. O manay ko gabi sinjatana. O manay ko gabi haposana. Dang bepakyon ni si Timoteus parbinotuan na sabi. Dang bepakyon na aka pangatusyon ni portibion. Nanay maralohon parpoda haliluon. Alay hata ni Tuhani ina magogo di ibana mangalo aka uti-utian di portibion. Hata ni Tuhan ni nagabi senjatana. Asa totong hot ibana di bagasan hatigoran ni debata. Molo tumpe ragap aka si taonon nanay ayon na. Dihita saluh na kadamang do dainang na nolonga di bagasa Tuhan tayo Yesus Kristus. Hobar tu ujahan na sa tuhita. Didok do di pauli laho mangulaho na dinggan. Ado na nang dohono ni debata dihita. Na parjolo sa hali amanginang narikop botota. Ditonga-tonga niya kaparngunot ta si sonaryo.
ragam doa kahasusaan, ragam doa kasitaonon, ragam doa kajolma na naeng papiolhon. Hati goran ni debata. Alay dipangido makita hata ni Tuhan ima bibelta. Iko gabi senjata doa manginang. Amanginang omana tumasareko situtu. Hata ni Tuhanon manang bibelton ikonodo gabi bohalta. Narumik ko si tutu di tonga-tonga niya kaparngoluan. Ganup ari, ganup tiki, dipangido kita, asa tajahama hata ni Tuhan. Ko jujur do hita manginang. Hurang do pehita memang di tonga-tonga niya kaparngoluan. Majahatan ni Tuhan. Do hita monodungo siya podo mata. Dang tor talopit tangata martangyang tu debata dang tori mata jaha bibel. Ale ano nata patupa. Hempon ta jaha. Mamereng jam di handphone, mamereng pesa masuk di handphone. Majaha di handphone. Dang hata ni Tuhan. Ujung na aha. Ujung na daw kita siya debata. Ale na parjolos sahali dipangido hata ni Tuhan masya kita asa dengan parngoluta asa na dengan taulahon ikon marhapusan canatan ni Tuhan mahita ikon jumolo mata jahatan ni Tuhan. Ini sesuatu yang harus kita lakukan Bapak Ibu. Firman Tuhan ini benar-benar mampu mengubah kita. Mampu mengubah mood kita. Mampu menjadi kekuatan kita dalam menjalani kehidupan. Jadi mau ngata jahatan itu Tuhan. Ahado benot tay polana. Manang ahado patari dahonot tay tonga-tonga na kaparngoluan. O manapaduahon. Molo ngata jahatan itu Tuhanon na mamuda kita, na mamesa kita na paulihon, berarti ko ni matapatu pa maulan na lingga. Ulaw na dinggan na tapatu pa amanginang, hatarin na porsyota. Jadi, unang diulaha muna, unang taula na dinggan, na naing mangigil balos na. Ala na gudang na song ni amanginang. Mulu sa daryon, hula na dinggan. Asa dapat tudoy mabalos na. Daw. Ikon posdero hatta, iko yakin do kita, molo sa daryon hupatupa mangulan na dinggan, ala na kujalo do akadadingan siya Tuhan. Marhite-hite asini rohani debata. Marhite-hite akahosa hanguluan. Nang peamanginang, nung ata patupa mangulan na dinggan, tetak do pegudang makasugok kita, wajar doi. Alay, dengga besumurut kita mangulan na dinggan, molotungpe gudang makasuhuk kita. Kenapa? Karena dasar kita mengerjakannya adalah kasih Tuhan. Karena dasar kita melakukannya adalah anugerah Tuhan. Ujungnya dan gabi masoh tita mangulan na dinggan. Na patulun amanginang jalan na parpudi sahali. Marhite-hite hata ni Tuhanon. Takasma botoota. Hata ni Tuhanon. Odo naikon manugu-nugu hita di bagasan hati korang. Amanginang nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong masalah satu cerita. Adong keluarga naso Kristen. Jadi di sadatiki neng ulang tahun ma amat tadi naton. Ala na dibotoy naton rajin amat tana majaha
majaha buku ditorima nama sada buku namar bahasa Cina. Alana kebetulan na dingana dinasida rata-rata ima buku berbahasa Inggris. Guardi inaton si Kristen. Dilihat di mana buku itu matana. Alana nasida la Cina. Tinggal nasida di Amerika. Mar bahasa Inggris sudinang. Rata-rata buku sudinang. Buku mar bahasa Inggris. Hulang ima Alkitab ma nadong berbahasa Cina. Jadi dung di jalo amaton bukon guardi amaton sihu muruk may mana kesali mana ada maksud natakon naruhana alinang pesongon ni tetak do di jahai mana terjadi maperubah di amaton gabi di bulan amaton ma songon natar surat di Alkitapi di Bibeli ujuna kesal matong inaton gabi neng Kristo do kurasa maton naruh di mana ma penasaran matong inaton di jahai mana mamusia nang ima Alkitabon ujungna di botamu na manginang gabi perjulo may naton ima bertobat gabi Kristen may mana jala halakin na du gabi Kristen ado na naing donon na amidisi ternyata amanginang songon hatan ni Tuhan bahwa segala sesuatu tulisan yang diilhamkan oleh Allah memang bermanfaat idokom mamudai mau bahasa-bahasa na ay nasa surat di sinihaton ni debatado jala hasia mamudai mamisang pauliulihon manogu di bagasan hati korat jadi amanginang molo neng berubah hamuna molo neng berubah kita itong-otongan na kaparngulon alo do soni amanginang kota sadari do olo do si patahit na murah-murah muruk. Murah-murah kesal. Dang binoto aha mabay. Dang tabot aha penyebab na. Mula nang berubah hita manginang siya nakapangalaw si songoni. Di paingot di batatu hita. Asa taja hama Alkitab. Asa hata ni Tuhan ni matabayin. Nanang paubal rohatta. Nanang manugu hita di bagasan hati gorang. Asa marsangap di bata. Amin. Martanya kita. Muliate mah pasa ruan nami tuho di bata nami. Taruli hami marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan. Patupan ulaw na sa nadinggan. Di tonga-tongan ningulo nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita, salu nakadamang dahinang, nanolonga di bagas sa tuwa Yesus Kristus, Tuhan mamaso-maso hamu salu na.